Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Dizimizin karakterleri ilk sezon hallerine dönsünler diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Dizimizin yeni bölümünde Fatih gene Umut'la uğraşmaya devam edecek. Umut bunca zaman Fatih'in dediklerini duymazdan geldi ve onu umursamadı. Ancak bundan sonra o da güçlü bir karakter olarak Fatih'in karşısında duracak ve Fatih'e haddini bildirecek. Öte yandan Alev Abdullah'ı terk edecek. Abdullah terk edilmesiyle ne yapacağını bilemeyecek ve ardından hastaneye kaldırılacak. Abdullah'ın burada kendine geleceğini ve tekrardan hayata geri döneceğini düşünüyorum. Öte yandan Ömer yeni bölümde şirketin yönetimini kendi üstüne almak isteyecek. Buna Fatih ve Abdullah karşı çıkacak. Ömer'in bu hamlesi sonrasında tüm dengeler değişecek. Bakalım Ömer bu durumdan nasıl etkilenecek? Alev'le Pembe'nin arasındaki savaşı şu anlık Pembe kazanmış gibi görünse de burada dengelerin değişeceğini ve Pembe'nin büyük bir bozguna uğrayacağını düşünüyorum. Dizimize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açın.